My people, my people, make una come hear matter. Yul Edochie don rush for his Umurenen place. Never you underestimate the power of Umu youth o. Hey, Umu youth don mount guard. Na like this, Yul Edochie e don waka go his Umurenen. My people, make una come see wetin wey dey happen o. You people should come and understand what is going on. Una fashi the shenanigan wey Yul and Agadi na wine baby dey do on the medias. I guess by now, some of una go don see how dem come outside, come dey just dey claim wetin wey dem know that is not happening, because what? They want to prove netizens as if all is well, whereas all is not well. I don dey talk am here since for my platform, no be today. Say make una dey fashi all these things wey dey happen for their side. Until when una don see am with una eyes, as Mr. Obasi don come outside cry, at least the doubting Thomases will know that nothing is going on for Yul and Agadi na wine baby place. No matter how they want to come to camouflage, my people, we ma, we dey delve, we dey dig, we dey know the real koko. I wan greet each and every one of you people first of all. Before we delve into this matter, na Jesse Queen TV be this. Thank you for your love, your support and your prayers for Queen May. Trust me, we don't take it for granted here. So please don't stop praying for Queen May. And then again, kindly like, share, subscribe and drop your comments. It is very, very important. Matter don scatter, tori wowo. Area no clear at all, my people. Cha cha, take it for free for me. Make una see wetin wey happen. My people, una come closer o. My main nation, make una come closer, make una come hear matter. Wetin wey don dey enter now? Yul Edochie mama, Mama Barrister. The husband wey na Papa Pate call am, tell am say, "Wine, wine, go tell your son make him prepare, make him leave that place wey dem dey fast fast." Mama Barrister no understand. Him come ask him husband wey na Papa Pate say wetin wey dey really happen, say she no dey get the clue, make Papa Pate explain to am. Na him Papa Pate come tell am say, "Do wetin I tell you." You guys know that the patriarch is very authoritative. Na so Mama Barrister come tell him son, call am for phone, dey shout say she no understand much, but the one wey the papa talk, wey na Papa Pete Edochie, make Yul carry body leave the place wey him dey as soon as possible. Say something is about to happen there. Yul no come understand himself. Yul come call him papa on his own. Na that time wey the patriarch come let Yul Edochie know the whole koko. My people, this matter is strong. E tie gele, e get mileage. Ha! We never still start o. I dey talk am till tomorrow say wetin wey e dey inside e plenty pass wetin wey don come outside. And na him be this. Na him be this. Imagine matter wey people don dey talk about ever since 2 years counting to 3. And every day we dey get different different mysterious matter, things dem wey dey come outside from the side of Yul and the side of Agadi na wine baby. My people, this is not a small something. Their plans will never work. Like I said, Yul Edochie call him papa one time, say, "Daddy, kenyo." Say wetin be that one wey him mother tell am fast fast, he no understand. Na him say make him call the patriarch. The patriarch tell am say any place wey him dey, he no wan know, but make Yul Edochie rush go his Umurenen place fast fast. Make he no look back, make he no send for anything. Yul come dey ask your papa say, "Daddy, why I must rush go Umurenen place? I must know, hint me." He say, "Ha, Umu youths don come compound, dem come rake. We thank God say kinsmen dem come just hold dem, stop dem. Dem dey come with force, dem dey come with much anger. That is why I say, waka go your Umurenen place, no tell anybody. Even your nearest person wey you just trust, no tell anybody." But then again, you know say this world, person wey dey talk, you no know how you go carry shape mouth. That one go hear, that one go hear. Before you know it, everybody don hear. My people, ha! Yul Edochie come dey talk say odeshi, say nothing wey dem fit do am. Wetin wey him do, ta, he no even dey registered for any kind of Umu youth thing. Well, him papa tell am say, "You no know wetin dey happen o. You no even ask wetin be the thing, you just dey shout. You no know say Umu youth dem get power." He say yes, he know, but he no dey live for village. The patriarch tell am say, "No be matter of you living in the village, it's you doing the needful, but I go tell you wetin wey dey for ground right now. Then I no wan hear say, 'Daddy, you no explain me, you for explain me reach ground.'" My people, make una listen. This is how the patriarch come dey tell Yul. Say, "Umu youth, come here, my son. Una don do so many things." Yul Edochie shout, "Daddy, who be una? Daddy, na who be una? Daddy, remember say you ma you follow." This was when the patriarch now told his son, say, "Listen, this time no be the time to just dey put person blame. Umu youths dey angry. Three of women dem, young ladies, young girls wey dem suppose to marry, as I hear, their husband or their fiancé, they don cancel the marriage, all because of wetin wey you as a man of Nteje, you dey show, dey portray out there. The men dey feel say the women dey do the same as you, and they come dey fear say if they marry them tomorrow, na so dem ma dem fit dey cheat on them." My people, Umu youths, they no dey happy. Na so Papa Pete Edochie come tell his son, "You know say to marry no be small something. Imagine three, three, no be one, but three ladies. All of them, they don gather say this supposed to end." Because what? Because anytime wey Yul Edochie come outside, him go dey shout say him from Nteje, he's from Nteje. And then the reputation wey dey give Nteje no be better one. And then again, these ladies, when they don dream say dem go marry, make you see how cancellation, the one wey pain the youth pass. As Papa Pete come dey tell him son, na a guy from Canada wey bin don do almost everything, but his sister call am tell am say, "I don look at everything. The lady from Nteje, abi?" The guy say, "Yes." The sister say, "For where? She no go ever enter our house." The guy was surprised because the guy, he is not a social media person. Chai, my people, this is to show you that e good make you dey put good good things out there. The lady no be the matter, but because of how Yul, as an Nteje man, people no like Nteje again. People don dey see as if everybody is Nteje is like Yul Edochie character. How him ma cheat on him wife, how Yul dey behave. Na so this guy from Canada, their dad tell am say, "You no go fit marry am. Forget everything wey you don spend on her, no problem. Nteje woman no go come our family." Both the boys and the women, their character no good when it comes to marriage. Imagine. Imagine. Lady wey don plan everything o, don plan everything, my people. Gone, gone this August, na wedding wey the guy dey come. Na wedding. Oh no. Some things no good to do because they say, remember that your pikin pikin dem fit suffer am. Na im dey happen now. Yul Edochie come outside, come dey say him be from Nteje. You no know say people don dey take that Nteje as a place where na as kind of place woman and man dem dey behave as Yul. Una imagine now, the lady don cry to him brothers, say, oh, dem be boys, boys. The brothers dem say wetin? Dem just mobilize the Umu youth. Say we dey march guard, we dey mount for the Edochies their compound. Make we see that Yul Edochie wey don tarnish our village name. E don bring out our women as if dem be like him. My people, it is not a small something. This one go teach many people example and lesson. It is not good. It is not good. No do bad thing because they say at times the people wey dem go suffer the consequences, e no fit even maybe you. It may be somebody else close to you wey go touch am, touch am to the extent where the person no go like you again. It is what is going on right now for Yul Edochie side. The thing wey dey see, the thing wey dey pass through, wetin wey dey happen, my people, Yul Edochie cannot even hold it. Yul Edochie cannot comprehend. Yul Edochie dey cry. His father explained to him everything. He say na the thing wey dey o. Umu youths dem come here. Thank God say me, I no dey alone. Your mama dey. People dey for house every time. And then him come tell am say kinsmen, anyhow, anyhow, dem dey still dey get our back. If not, dem for scatter everything here. They were not happy at all. Dem say, "Yul don scatter everything." Na dem say dem mount guard go your place. Dem no send. My people, my people, my people. Yul say what? The father say, "I don tell you finish. If you see them there, dem do anything, hold am like that. I don tell you where you go go. Go at least get your head until when this thing cool down." They no dey happy. They don dey see media everywhere dey talk about you, and no place dey talk good about you. And na Gadi na why, baby. Na this Mr. Obasi matter, na im arise everything, my people. Na im arise everything. Na im make everybody now no dey happy again. Una don see am? Una don see am, my people. Then Yul go dey come outside, come dey claim as if all is well. Whereas nothing wey dey happen for inside, because he is a proud man. He no wan come outside, come bring down himself, beg, ask for Mr. Obasi forgiveness. Let the whole world know the place wey he do wrong. Make people know how dem go take carry dey forgive am. Now, the consequences, he is now suffering it because his Umu youth, Umu youth, oh, hey, for Nteje, dem don say dem no go dey like this. All these things dey happen and nobody is talking about it because he's the patriarch. Patriarch my foot. Say patriarch no dey even do anything for their community. Gone are those days. Say their wife, their sisters, dem supposed to marry. And if husband now, dem no want to marry them, wetin go be for them? I understand them. I dey give them their right. It is true. It is true, my people. I dey give them their right. My people, my people, Yul one time, oh, as him papa tell am like this, so he say him dey pick race. Him dey pick race now. People don dey talk say Yul don enter his Umurenen place, go cool him head. We no know how long he go dey there, or we no know if he don come outside from there, because this matter now, the news don fly. The news don fly. Ha! My people, make una see a man that used to be very, very much appreciated, loved by the whole world. His fans are much more. You call Yul, people go just look at you like this, say, "Ha, you know better thing today." Yul no be anything again. And the thing be say, all this is because of only one woman, no. Woman wey no even deserve for you to pass through all this stress. But because you subscribed for it, now e don happen, e don set. My people, Yul Edochie, ha, Umu youths, dem don mount guard o. Papa Pe don tell am say, "Waka, go where your head go dey safe, at least for some time." Like Yul say him be coconut head, we no know if Yul go even stay one side, because Yul don decide say any place wey Judy Austin dey, na there wey him go dey. My people, matter strong here. Matter really strong. If it is you, what will you have done? Una for do the same thing, abi? Yes, because everybody no dey happy. Nobody is happy there. I wan draw my curtain, see, I wan rest my case. I would like to hear from you guys down in the comment section. Like one more time, na Jesse Queen TV be this. Thank you.